uillinntomhas. Don chuid is mó sa bhata, táimid chun ar rialacha úsáid chun luachanna ar uillinneacha a riamh, sé sin obair amach. Ach uaireanta atá ar an uillinneacha a thós. Úsáid ar píosa trealamh ar a dtugtar uillinntomhas chun uillinntomhas. Ar a laghad is anam deas simplí é sin. An béarla ar uillinntomhas ná protractor, agus ní léon buinte aige le tarracóirí profisiúnta. Tá crull le ceorclach ar uillinntomhas ag an á, agus is féidir le uillinneacha ó 9 céim go dtí 108 céim a thós. Is féidir cinn ceorclacha all freisin, ach ní úsáid ar iad ar scoile chuid is mó. Tá an le ceorcail briste suas i dtascóga de 10 céim an ceann, cosúla aráiste. Agus an sin, tá na tascóga sin grádaithe i géimeanna éanairech. Tá lína díreach trasna an bhun, agus lína ingreach leis sa lár, agus le chéile déanann siad cross, agus is é seo an píosa den uillinntomhas, a théann isteach i gcúine an uillinn atá á thós agan. Mar sin, tá sin amdún uillinn a thós. Ar dús, ar uillinn. Is géir uillinn é seo, mar sin tá is agan go mbeidh ar tós idir 9 céim agus 9 céim. Tá sé seo tábhachtach agus inseo mé céin fág geall nómad. Anois táimid chun an cross den uillinntomhas a chur díreach ag an gcúine den uillinn, sa chuig bhfuil ceann den na líntaí den uillinn díreach ar an líne ag bun an uillinntomhas. Agus anois, leanan muid an líne eile, go dtí go sriathan muid imeall an uillinntomhas. Tóg faoi deara, go bhfuil gá uimhir anseo, ceann níos lún an óca, agus ceann níos món an óca. Seo an fág bhfuil sé táta gur féidir lena aithint gur géir uillinn atá agan. Mar sin an bailach go bhfuil is agan, go bhfuil muid chun an tós atá níos lún an óca a úsáid. Tá is agan mar sin, go bhfuil an uillinn seo corthaim na 12 céim. Ach cén fág go bhfuil gás éadmhreacha an bailach ar fad timpeall. Well, déiteach an uillinn a bheith ag dul an tro eile, agus acá sin, déitá an uillinntomhas a casa bun os cionn, ach tá sin níos simplí gur féidir linn an uillinn a thós ón dhá taobh. Is féidir maol uillinn a thós freisin. Feicim muid an uair seo go bhfuil an lína san áit céine sa rá sé den géir uillinn, ach mar gur maol uillinn é, tá is agan go bhfuil muid ag úsáid an uillinn níos mó ná 9 céim an uair seo. Mar sin an tós ná 148. Is féidir é seo áil má thógann tú 32 céim ó 108 céim freisin. Rud déarnach ná le meabhrú nach gaithí an uillinntomhas a bheith ar an líne ag an bun ag gcónaí. Uaireanta, beidh tú ag tós uillinn nach bhfuil buinte leis an líne ag an mbun. Mar sin, is féidir an uillinntomhas a chasa. Caithí an cross fós a bheith sa cúine, agus an líne ag bun an uillinntomhas, fós air ceann den dá líne den uillinn. Mar sin, feicin muid go bhfuil an uillinn seo corthaim le 71 céim. Más rud é gur chabhraigh an fhíseán seo leat, ná déan dearmad like a bhrú, é roinnt le do chairde, agus is féidir subscríobh. Anas go is agat nuair atá fhíseán cabhrach eile.